hoʻo manava ko Sēsū. Sānga Malia, Faʻē ʻa e ʻOtua, tūkia kimautolu angahala, ʻi he taimi ʻo ʻetau mate. ʻAmeni. Loto ʻofa Malia, ʻoku ke maʻu kalāsia, ʻoku ʻiate koe ʻa e ʻEiki. ʻOku ke monūʻia koe ʻi he fefine fua pē, pea ʻoku fai tāpuekina ʻa e fua ho manava ko Sēsū. Sānga Malia, Faʻē ʻa e ʻOtua, tūkia kimautolu angahala, ʻi he taimi ʻo ʻetau mate. ʻAmeni. Loto ʻofa Malia, ʻoku ke maʻu kalāsia, ʻoku ʻiate koe ʻa e ʻEiki. ʻOku ke monūʻia koe ʻi he fefine fua pē, pea ʻoku fai tāpuekina ʻa e fua ho manava ko Sēsū. Sānga Malia, Faʻē ʻa e ʻOtua, tūkia kimautolu angahala, ʻi he taimi ʻo ʻetau mate. ʻAmeni. Loto ʻofa Malia, ʻoku ke maʻu kalāsia, ʻoku ʻiate koe ʻa e ʻEiki. ʻOku ke monūʻia koe ʻi he fefine fua pē, pea ʻoku fai tāpuekina ʻa e fua ho manava ko Sēsū. Sānga Malia, Faʻē ʻa e ʻOtua, tūkia kimautolu angahala, ʻi he taimi ʻo ʻetau mate. ʻAmeni. Loto ʻofa Malia, ʻoku ke maʻu kalāsia, ʻoku ʻiate koe ʻa e ʻEiki. ʻOku ke monūʻia koe ʻi he fefine fua pē, pea ʻoku fai tāpuekina ʻa e fua ho manava ko Sēsū. Sānga Malia, Faʻē ʻa e ʻOtua, tūkia kimautolu angahala, ʻi he taimi ʻo ʻetau mate. ʻAmeni. Loto ʻofa Malia, ʻoku ke maʻu kalāsia, ʻoku ʻiate koe ʻa e ʻEiki. ʻOku ke monūʻia koe ʻi he fefine fua pē, pea ʻoku fai tāpuekina ʻa e fua ho manava ko Sēsū. Sānga Malia, Faʻē ʻa e ʻOtua, tūkia kimautolu angahala, ʻi he taimi ʻo ʻetau mate. ʻAmeni. Loto ʻofa Malia, ʻoku ke maʻu kalāsia, ʻoku ʻiate koe ʻa e ʻEiki. ʻOku ke monūʻia koe ʻi he fefine fua pē, pea ʻoku fai tāpuekina ʻa e fua ho manava ko Sēsū. Sānga Malia, Faʻē ʻa e ʻOtua, tūkia kimautolu angahala, ʻi he taimi ʻo ʻetau mate. ʻAmeni. Loto ʻofa Malia, ʻoku ke maʻu kalāsia, ʻoku ʻiate koe ʻa e ʻEiki. ʻOku ke monūʻia koe ʻi he fefine fua pē, pea ʻoku fai tāpuekina ʻa e fua ho manava ko Sēsū. Sānga Malia, Faʻē ʻa e ʻOtua, tūkia kimautolu angahala, ʻi he taimi ʻo ʻetau mate. ʻAmeni. Kolōlia ki he Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻIo, hangē ko hono kolōlia ʻi he ʻaho ni, ʻa e ʻaho ni, ʻa e ʻaho ni. ke tauhi, lava ʻetau fakafetaʻi pongipongi pea mo e siʻi faʻē fita ko eni. ʻOku ou tui fāmili, ko e houa mahuʻinga, ko e houa fakaʻosi eni ʻetau sio mata ki he faʻē fita ni ʻi he ngaahi kiʻi lau houa pē mei heni. Ko ʻeku kole, mei he taimi ni ʻo aʻu atu ai ki he haafe ʻa e 11. ʻI he haafe ʻa e 11, ʻe fiemaʻu leva ke fakamāʻopoʻopo, tāpuni e puha ʻo teuteu leva ki hono misa fakamāvae. Kole ki he fānau, kae ʻumaʻā e fāmili, ko ia ʻoku fie feʻiloaki, toe ʻi ai ha fanga kiʻi manatu melie ʻoku toe, ka ʻoku ou tui ko e taimi mahuʻinga taha pē eni kia kitautolu, ke tau siofia e faʻē fita ko eni ʻi he ngaahi lau houa pē mei heni, kuo tau māvae mo ia, ke fakafolau atu ʻa ʻene folau ki he toka kelekele ʻo e fonua, ke hoko atu ai ʻa ʻene faifolau ki heʻetau Tamai Fakahēvani. Ko ia ʻi he taimi ni tuku atu leva ia, ko e hā pē ʻa e, ko ia ʻoku fie feʻiloaki, haʻu ʻo feʻiloaki, pea ko ia ʻoku tau fie fai ha kiʻi lotu, ʻatā ia, ka ko e kole ʻi he haafe ʻa e 11, te tau fakamāʻopoʻopo leva ʻo teuteu ki hono misa fakamāvae. Mālō ʻaupito. ai pē kau fakamalumalu atu. ʻEke u fakatapu eni ki he fale tapu ʻa e ʻOtua. Tapu atu ki he fānau mo e makopuna ʻa houʻeiki. Fakatapu atu ki he fahu. Faingamālie hono kei fakangeingei e fakaʻeiki ʻo e ʻaho ko eni. Tapu atu Paʻutu ʻo Vavaʻu. ʻI he katoki ukamea. Tuku pē muʻa faingamālie motuʻa ni. ʻE fai pē ʻa e vahevahe tuʻunga e fānau ko eni. Ka fakamolemole pē. Ka tuku pē ke pukepuke atu. Ke kei fakamahino pē ʻoku ʻi ai pē tamai e fānau ko eni. Ka kiʻi vahevahe pē moʻui ʻa e faʻē ko eni. ʻIa fakamolemole pē ki he haʻa taki lotu. Naʻa ku malakaki atu ha lotu telie. ʻOku ou laveʻi pē ʻoku mou meaʻi ʻa e ʻulungaanga ʻa e fefine ko eni. Ka ʻoku ou toʻo mai pē ʻa e kiʻi konga ko eni, ʻi he tui ʻa e motuʻa ni ki he fefine ko eni, fefine fiefia eni. ʻI he talanoa ʻa e tohi ʻa Nōmipa hono vahe 6 veesi 23. Ko e tāpuaki ki ʻIsileli. Ko e faʻē ko Malia. Naʻe ʻoange ki ai ʻa e ʻofa. Fefine ko eni naʻe ʻofa naʻe ʻoange ki ai. Mo e talēniti. Pea ʻomai heʻetau tui faka-Katolika, ʻoku ʻi ai e foʻi lea ko e gaudium et spes. ʻI hono faka-Hepelū, ko e fiefia fakatuʻamelie. Ko e maʻu ʻa e motuʻa ko eni, fefine naʻa ne maʻu e fiefia fakatuʻamelie. Pea ko e tāpuaki ʻa e fefine ko eni, naʻa ne vahevahe pē ki heʻene fānau. Lave ai kitautolu e fāmili. Fakatatau pē ki he ngaahi manatu melie kotoa pē ki he faʻē ko eni. Naʻe ʻikai ke ne fufuuʻi ʻene ʻofa ʻi ha taha. Ka ko ʻene fakatuʻamelie. Meʻa kotoa pē naʻa ne fakatuʻamelie. Pea ko e hā pē ʻa ko eni. Taimi tatau pē Paʻutu ʻo Vavaʻu. ʻOku ou kole fakamolemole atu ki he motuʻa ni. Naʻa pehē ko au talaihanga mai. Ka ʻoku ou ʻiloʻi pē ʻa e ʻofa mo e vahevahe faʻē ko eni. Lave ʻa e fāmili ko eni. ʻAkesa. Ko e tala ia ʻa e siasi ʻoku pehē, ko e gaudium et spes. Ka ki he maʻu ʻa e motuʻa ni, ko e gaudium ē ko ē mei Loma. Ke vahevahe hoʻo ʻofa, lave ai e fānau, ʻumaʻā kimautolu e fāmili. ʻOku ou kole fakamolemole atu ki ha tōnounou ʻa e fua fatongia ʻa e fāmili kiate koe. ʻOku ou ʻoatu atu hoʻo fakakakato naʻe fai kia kimautolu e fāmili. Fakamolemole atu Paʻutu. Naʻa tōnounou ʻa e motuʻa ni. Ko e ngataʻanga pē e fai fatongia. ʻI he taimi tatau ʻAkesa. Toka, tali ki ha ʻaho te ke feʻiloaki ai mo e ʻEiki. Mo e ʻEiki ʻOtua, mo hotau ʻEiki ʻOtua. ʻOku ou talamonū atu, fānau, ko e fefine fiefia hoʻomou faʻē. Neongo mole, mamahi, mamahi, tau mamahi ʻene mole, ka fakakoloa ʻi langi. ʻOku ou ʻofa atu homou ngaahi fofonga kotoa. Hamitoni kae ʻumaʻā Suli. Senisimoa kae ʻumaʻā Pesimani. Pehē kia Malia Koleti. ʻOku ou ʻofa atu kiate kimoutolu. Fakamolemole pē kapau ʻoku ʻi ai ha lea ʻoku toki tuʻu. Ka ʻoku ou tuʻu pē ke fakafofongaʻi kimoutolu he ʻaho ko eni. Leveleva e malanga kae tatau atu. Te u fakatapu mo e funga tauaʻa ʻi he kakala tapu ʻo e ʻapiako māʻolunga ko Liahona. Lanu mata, lanu hinehina hoku ʻofaʻanga. Ko e ʻapiako ia naʻe ako ai ʻa ʻAke Satoki. Meʻa ā koe ʻe Vavau Lahi, Hafealeleʻi Siʻotu Haʻapai. ʻAkesa, ʻoku ke fiemaʻu pē ke u kiʻi laulausiva ho ʻapiako naʻa ke ʻofa ai. Manatu e taimi ʻoku fai ai e kātoanga e ako, ʻoku ke laka atu pē ʻo toʻo mai e meʻa ifi ko ē naʻa ke ifi ai mei he tamaiki ifi, pea ke ʻalu koe mo e meʻa ifi. Kesa. ʻE teu eni ke fai ʻetau kātoanga ʻi Nōvema, ʻoku ke folau hola koe. Meʻa ā koe Vavau Lahi. Salute atu e ʻapiako ʻAkesa, mo e ʻofa lahi atu mei he lanu mata mo e hinehina. ʻI he taimi naʻa ke ʻapiako ai, naʻa ke heka pē he pasi ako hifo, pea ke toe heka koe he pasi ʻo ʻalu koe ʻo fai hoʻo ʻeva. Naʻe puke atu koe, Kesa, haʻu. ʻE moʻi atu ho kili, ʻosi konokona ena ki he uafu vuna ko ē naʻa ke tuli hopo ʻi he taimi ako. ʻAkesa, ko e meʻa pē naʻa ke tala mai, ke lau atu e hiva e ʻapiako, lanu mata, lanu hinehina, ko ho ʻofaʻanga. Folau ā ʻAke Satoki. Tala atu homau ʻofa. Siʻemau faʻē. ʻOfa atu ki he fāmili Toki, ki he faʻē ʻe taha ʻAkesa. Pea ke muʻomuʻa atu. Ka ʻofa lahi atu ko e kiʻi fofonga. Ko koe pē ke talavou taha ʻetau fāmili Toki, Kesa. Ko koe pē ke talavou taha. ʻOfa lahi atu ki he kiʻi fānau Paea, ko e fiefia taha pē kāinga, he siamata, he kiʻi fānau ʻofa faʻē pehē. Nau sio pē, mo ako pē. Sio pē kiʻi fānau, ʻa e meʻa mo sio pē mo ako. Kiʻi fānau ʻAkesa, he tauhi ʻenau faʻē. Fakaʻamu pē te mou pehē ʻe au naʻa mou hanga mo tolo li au ha feituʻu. Ngaahi meʻa lelei ʻAkesa ki ne ʻosi fiefia taha pē he ngaahi ko hoʻo fānau. Ko e meʻa lelei kotoa pē naʻa ke fiemaʻu naʻe fai ʻe hoʻo fānau. Folau ā ʻAkesa, te mau siʻi foki atu ʻi Tokonaki, mau fiefia pē, mau aʻu kotoa mai. Fakahoko, fakahekeheka koe. ʻOfa lahi atu pē kiʻi fānau, teʻeki ke nau ʻosi mai, he ʻeku fakapukapuna ʻAkesa. ʻO toʻotoʻo he taimi kotoa pē. ʻIkai ke ngalo ia ʻAkesa. Fakamālō atu he meʻa kotoa pē. Naʻa ke siʻi fakateunga kimautolu he moʻui ko eni. Tuʻa ʻofa ʻeiki atu. Tulou, tulou. Kae ʻatā muʻa moʻoku ke fai ha talatalanoa ki he tokoua ko eni. ʻOku ou foki atu ki ʻapi ʻanepō, hā mai e fakakaukau kiate au. Naʻe ʻalu ki falemahaki ke tafa, fai hono faitoʻo ʻo e hūfanga he fakatapu. Lolotonga lipstick, uloulo, ka ko e fakamohe, kuo pau ke toʻo lipstick, kae toki lava ke fakamohe koe, ke fakahoko ho faitoʻo. Naʻe mei ʻaho kakato hono haʻu e kau toketā mo e kau neesi ʻo fakakolekole ke toʻo lipstick, kae lava ke fai hono fakamohe. Ko e aʻu pē ki falemahaki ka tau ō ki ai, ko e tuʻutuʻuni pē ʻa e toketā ʻe fai meʻa kia tautolu, ko ia pē te tau fai. He ko e ʻamanaki ke te ʻalu ʻo tokoto he fale loki ʻoku fai faitoʻo, ke fai hoto faitoʻo, ka kuo pau ke ʻuluaki fakamohe kita. Kae toki lava fai hoto faitoʻo. Ma fetaulaki mo hoku tokoua ko e neesi. Mou meaʻi kotoa pē ʻa Reverend ʻAlimoni Taumoepeau. Mali mo ʻOfa Fineanganofo ko e neesi he falemahaki ko ena ʻi ʻAkesa. Talamai hoku tokoua kiate au, Hola, ke ʻiloʻi. Naʻe ʻalu ange e fuʻu toketā pule fakakātoa e falemahaki ʻo kole au ke u ʻalu ki ho tokoua ʻo fakakolekole ke toʻo lipstick, kae lava ke fakamohe, kae fai hono faitoʻo. ʻAsi atu pē ʻa ʻOfa, tolo ʻe ʻAkesa e meʻa kotoa. Ke ke fiemaʻu ke fanongo ki he lea fakatonga ko ē ʻa ʻOfa, ke fakamaama ange ki ai, he ʻikai ke lava fai hono faitoʻo, kae ʻoleva kuo toʻo e lipstick. Ko e meʻa pē naʻe hoko, naʻe toki loto lelei pē ia ke toʻo lipstick, kae lava ke fai e faitoʻo. Pea u fakakaukau ki ai. Ko e fefine eni ia naʻe anga kehe. Ko ʻeku ʻalu pē ko ē ki falemahaki, ko e hā pē ha tuʻutuʻuni ʻa e toketā ʻoku fai mai kiate au, fakaongolelei he ko ʻete moʻui ʻoku ʻi he nima e kau toketā. Lolotonga ko ē Kōviti, naʻe tokoto ʻi falemahaki. Naʻe ʻikai foki ke ne ʻilo ia e tokoto ʻi falemahaki. ʻAlu ia mo ʻene kiʻi kato vala siʻisiʻi fakatatau pē ki he. Haʻu e kau toketā mo e kau neesi, fiemaʻu ke nau ō ki hono ʻapi, ke ʻave haʻane kato vala mo e lipsitiki, mo e mapa mo e meʻa kotoa he naʻe toʻo ia he fānau ʻo tuku ʻi ʻapi kae ʻalu ki falemahaki. Ko e hā e meʻa naʻe hoko, naʻe haʻu e fuʻu toketā pule ko ē ʻo e falemahaki ki hono ʻapi, ʻo tala ki heʻene fānau, fakamaau mai e vala kotoa pē homou faʻē, mo e meʻa ko ē ʻoku fiemaʻu ke ne tui falemahaki, ke u ʻalu mo ia, ko e fuʻu taimi eni Kōviti. Fai e fānau e fakamaau ʻene ngaahi nāunau, mo ʻene ngaahi meʻa kotoa, ʻatu ki he fuʻu toketā pule, ke ʻalu ʻo ʻave, ke ʻAkesa toki ki falemahaki. ʻOsi pea ne toe tangi ki he toketā, kole ange ke fakaʻatā muʻa ʻene fānau, ke na ō ʻo ʻave haʻane meʻakai ki lalo ki he falemahaki ke tiliva hake ki ʻolunga kiate ia. Fai pē ʻe he fuʻu toketā pule falemahaki ʻa e meʻa ʻoku loto ki ai. Pea mou fakauta ange ā kāinga ki he mālohi ko eni e tokoua ko eni. ʻAtamai mālohi, loto mālohi, meʻa kotoa pē ʻoku holi ki ai kuo pau ke fakahoko ia. ʻI ai pē ʻene founga ʻaʻana ke fai ʻaki ʻa ʻene ngaahi fetuʻutaki mo ʻene ngaahi meʻa kotoa. Pea u fakakaukau ʻanepō, naʻe makehe pē fefine ni ʻene faʻahinga tōʻonga. Fefine ʻofa lahi. Naʻe ʻilo pē kau toketā naʻe ʻofa lahi. He ko e teuteu ko ē ke ʻatā, ʻave meʻaʻofa, ʻave hā, ʻave matalaʻi ʻakau, ʻave hā. Fakamālō ki heʻene kau neesi mo ʻene kau toketā. Fefine ia, pea ʻalu atu pē ki falemahaki, ne hae pē ia lao e falemahaki. Ko e ʻuhinga poto ia hono fakahekehekeʻi ko ē kau toketā mo e kau neesi. Kuo pau ke tala mai ia kia Sensi Moa mo meʻa ke ʻoange ngaahi meʻa ia ki falemahaki. Ke fai ʻaki ʻene thank you ki he kau ngāue. Kesa. Folau ā. ʻOku ke toka ka ʻoku ʻikai ke ke ʻā hake ʻo tali e kakai. Fakaʻofa siʻenau tuʻu holo tuʻa falelotu ʻanepō he fuʻu pō momoko. Nau tuʻu takai pē he falelotu. Ko e siʻi ʻomi ke fie feʻiloaki kia koe, mo fakahekeheka ha siʻo folau. Pea ko eni, mau hoko mai ki he pongipongi ni. Siʻi haʻu ho fanga tuongaʻane, ʻoku ou hanga atu ki ai, siʻi lava mai, Jason Kioa, Doctor Reverend Jason Kioa mo e hoa, fakafetaʻi ʻetau kau fakataha, ʻoku ou sio atu ʻo ʻiloʻi kimoua. Fetolina, haʻu ia ko e ngaahi hono ʻulu he ʻaho ʻe taha, fetaulaki au mo Fotolina. Fotolina ko e hoa e faifekau, Toketā Jason Kioa. ʻOku ka fakaʻofi ʻapi. Tala atu ʻe Fotolina, ʻio, heka hē, Sensi Moa, ke mo ō ki he ʻapi e faifekau ke ʻomai e fakaʻofi. Naʻe ko e hā e meʻa naʻe hoko, fakamoʻoni ki ai e hoa e faifekau. Laka e faifekau, tuku e meʻa naʻe tokanga ki ai ʻa e hoa e faifekau, kae ʻalu ki hono ʻapi ke toʻo mai e fuʻu fakaʻofi, ke ʻoange kae fiemālie e tokoua. Ko e tokoua ko eni naʻe anga kehe. Kehe, ʻi haʻane fakakaukau ʻana ia, ʻoku mā ke lea atu, tala atu ha meʻa, ko e fefine naʻe loto maʻa. Fefine ia, ko ʻene mou sio kotoa pē ki heʻene ʻeʻepa. Mate māʻoniʻoni ʻa ʻAkesa ia te u tala atu. Mou ʻilo kakai Katolika, ke ke ha losali ʻo e tau holo homou ngaahi ʻapi. Ko e fuʻu fefine Māmonga eni ia. Naʻe ului mai ki hotau siasi. Koeʻuhi ko ʻene mali ki he Katolika. Matapā ʻe hiva he ʻapi ko e losali ʻo e hiva. ʻOku tautau he matapā kotoa pē pau pē au ʻe naʻa ku ilifia tēvolo. Ko e ʻeke ki ai he ʻaho ʻe taha. Ko e hā e meʻa ʻoku tau ai e losali ʻo ʻi he ʻū matapā, talamai ia ke maluʻi e ngaahi loki. Ke maluʻi ʻa e ngaahi loki. ʻAho ʻe 365 ʻoku mohe ai e fefine ni, takai e losali ʻo hono nima. Ko ena, mou sio pē ʻo mou feʻiloaki, ʻoku takai pē he fānau e losali ʻo hono nima. Ko ʻene tokoto ko ē ʻo mohe, ʻamusia ko ē ʻa ʻAkesa. Fuʻu tupuʻi Katolika au ka ʻoku ʻikai ke u mohe au mo ha losali ʻo e poʻuli. Hala. Ke u mohe au mo ha losali ʻo. Haʻu koe, ʻo kaihaʻasi e ʻofa ʻa Malia. ʻEtau faʻē tupu ʻImakulata, takai e losali ʻo hono nima. Pea toki mohe e fefine ko eni. Talamai leva ʻe ia kiate au, hola, ke ʻiloʻi, ko e meʻa kotoa pē ʻoku ou maʻu, ko ʻetau faʻē tapu ko Malia. Pea u haʻu leva ki ai he ʻaho ʻe taha, pea u fakatau ʻene fuʻu Divine Mercy, mo ʻene fuʻu Malia ʻana naʻe tuʻu he loto fale naʻa tau ʻi ai he ʻaletale. U fakatau mai koeʻuhi, ko ʻeku tui, mo ʻeku falala, ki he lotu ʻa ʻAkesa. Kehe ngutu ia ʻoku fai ʻe ʻAkesa ki tuʻa, ʻo tau sio ki ai. Kae kehe ʻa e nāunau ia naʻe fai he faʻē ko eni ʻi hono kiʻi loto fale masiva. Pea ʻoku ou fakafetaʻi ai, kāinga, kaungāmaheni ʻo ʻAkesa. Mālō hoʻomou lava mai ke tau kaungā kau. Pea fakamoʻoniʻi leva ʻe au ki ai ʻi hoku loto ʻa e moʻoni ʻa e piki ʻa ʻAkesa ke tuingalosi ʻetau faʻē tapu ko Malia. ʻAkesa, folau ā ʻi he nonga mo e fiemālie ʻi hotau ʻEiki, kuo ke ʻosi hanga pē ʻo tuku ʻa e meʻa kotoa ki hoʻo kiʻi fānau. ʻOsi hanga pē ʻe koe ʻo fakahinohinoʻi hoʻo kiʻi fānau fefine ke nau ʻofa ʻia Hamilitoni mo Penisimani. ʻAlu mo e fiemālie ʻa e ʻEiki. ʻOua te ke toe veiveiua, he kuo ʻosi napangapanga mālie hoʻo fānau ʻi hoʻo ngāue. Pea ko e tāpuaki ʻo e fefine ko eni, ʻikai ke tō lalo haʻane lea ki heʻene fānau. ʻAmusia koe ko ʻeku lea ki heʻeku fānau sītuʻa ʻo ʻalu hē. Too much. No, don't worry about mom. You know, we already know. Ko tā mo haʻu ke tatau kiʻi lukuluku ka kiʻi kavenga ka. ʻOku taha pē lea e faʻē ko eni ki heʻene fānau, fai. ʻAlu koe ʻAkesa fiemālie, pea ʻoku ou ʻofa atu kia koe, fofongaʻi faʻē mo e fofongaʻi tamai he fale ni. Kapau ʻoku ou ʻi heni ko e friend ko ʻAkesa, mou fakamolemoleʻi ange homau tokoua ni kapau naʻe ʻi ai siʻane lea naʻa mou lēvei ai. Kuo toka e fefine ia ʻi he nonga mo e fiemālie hotau ʻEiki. Pea ʻoku ou maʻu ha ʻofa lahi atu kiate kimoutolu he pongipongi ni. Siʻi tangi ʻa Fotolina, ʻAkesa, taha pē hoʻo lea ki he fuʻu hoa e fuʻu faifekau toketā. Pea ʻoku ou ʻofa lahi atu ʻaupito kiate kimoutolu hono kātoa. Folau ʻa ʻAkesa Toki, ʻikai toe ʻi ai ha ʻAkesa Toki ia he funga e māmani ko eni. ʻIkai toe ʻi ai ha taha ia te ne hanga ʻo kopi ho ʻulungaanga. Taimi kotoa pē ʻoku ke lea fefeka mo ke lea, ka ko ho mafu ʻoku ʻofa. Fonu he ʻofa. Pea tala pē ia ʻanepō he haʻu e kakai, ko ʻenau ō mai pē he fonu e ʻofa. Fakamālō haka Fotolina, mālō hoʻo ui atu ki ai ke toʻo mai Falaʻaofi, toʻo mai pē taimi pē ko ia. Ke ʻilo pē ko ē ʻoku lahi e koloa e hoa e faifekau. Mālō ʻaupito leveleva e malanga kau tatau atu. taimi ʻoku ou tui ʻoku ʻikai ke loto ʻa ʻAkesa ke tau māvae mo ia. Ko hotau taimi naʻe tuku ki he 11, ko hotau taimi ʻetau misa ki he haafe ʻa e 12. Haafe ʻa e 12, ʻoku ou tui pē ʻoku hanga ʻe ʻAkesa fulifulihi holo, ʻoku ʻikai ke fie māvae ia mo kitautolu. Toe ʻange pē taimi lahi kiate ia ke ne nofo ai mo kitautolu heni. Ko ia ʻoku fie feʻiloaki, ko e taimi lahi pē. ʻI he hoko ʻa e 11, ʻe hoko leva ke tau fakamāʻopoʻopo leva teuteu ai ki hono misa fakamāvae. Ko ia pē, mālō ʻaupito. Aʻu mai ki he pongipongi ni naʻa tau fai ʻa e meʻa ko e manatu melie. Kole pē faingamālie ko eni tuku ke u manatu fakalaumālie au. Ko ʻeku talatalanoa kia Kesa ʻi he founga ʻemau ngāue fakakomuniō. Ko e kau eni e fefine, ko hoku fatongia ʻoku ko e pule ngāue. Ka ko e fefine ko eni naʻa ne hanga ʻo fakafaingofuaʻi ʻeku ngāue. Ko e ʻuhinga ʻeku talanoa ki he fakafaingofuaʻi, ko e hā pē meʻa te u fai ʻo fekauʻaki pea mo e faʻahinga tapu, ʻoku loto e fefine ko eni ke ne hanga ʻo toʻo meiate au. ʻO aʻu ki he ngaahi ʻa e tēpile ʻo teuteu ha kātoanga ʻofa, ki ha sila te u teuteu ke u ʻave ki he kau tangataʻeiki pātele. Kole he fefine ko eni ke tuku mai kiate ia. Pea u talaange kia Kesa, Kesa, ko hoku fatongia. Ko au pē pea mo Kesa. Talamai ʻe Kesa kiate au, Kolio, ko ʻeku tui ʻOtua eni ʻoku ou fai e meʻa ko eni, ʻoku ʻikai ke maʻu ʻe au ha meʻa hoku nima. Ko ʻeku tui ʻOtua eni. Pea tuku pē muʻa ke fakalaulaunoa pē ʻeku tui ʻOtua he ʻoku ou ʻilo ʻe ʻi ai e ʻaho ʻe taha te u mate. Pea ʻoku ou tui ʻe toki fakamāuʻi au ia ʻi he tafaʻaki ʻe taha ʻi heʻeku ngāue lelei. Pea u talaange, Kesa, ʻoku ou ako au kiate koe he meʻa lahi ʻaupito. ʻOku ou tui ʻoku ʻilo pē ia he komuniō, ko e ʻai ʻaki haʻamau ngāue. Fefine ko eni ʻoku loto pē ia ke lahi. Meʻa kotoa pē ʻai ke lahi. Pea ʻi heʻene ʻai ke lahi, ʻoku ou ʻilo pē au, ko ʻene fānau ʻe faingataʻaʻia. ʻI heʻene faʻahinga vilitaki pē ia ʻa Kesa ko e ʻuhinga. Tā ko ē ʻoku ʻikai ke ʻuhinga ko haʻane fie hā. Tā ko ē ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga ia ʻoku ne maʻu ha meʻa. Ka ko e ʻuhinga pē ko ʻene falala ʻOtua. Kesa, ʻoku ou ongoʻi he ʻoku ou ʻilo ko e komuniō ʻe ʻikai ha taha ʻe tokoni mai kiate au. Kuo ke ʻalu koe. ʻAlu koe ʻa e fefine, naʻe fai ʻa e fengāueʻaki fakataha. Fai hono loto fakamāmāfanaʻi e ngāue ʻa e ʻEiki. Tuku pē ke mau fononga. Ka ʻoku mau ako ʻi he sīpinga lelei naʻa ke tā ʻo tuku kiate kimautolu. ʻOku ou tui pē sio mai ʻa e kakai kehekehe, fanongo he ngaahi tangi laulau fekauʻaki pea mo koe. Sio ki he fuʻu kakai naʻa nau ō mai kiate koe mei ʻanepō ʻo aʻu ki he ʻaho ni. Kapau naʻa ko ha fefine kovi koe ia, ʻe ʻikai haʻu ha taha ia. Kae sio ki he lelei ho ʻulungaanga, ʻenau fakatefua ʻi heni mei ʻanepō ʻo aʻu ki he ʻaho ni. Tā ko e meʻa ia ke tau ʻai ʻa e tautolu, kitautolu ke tau kovi, kae ʻofaʻi ʻa kitautolu. Tā ko ʻetau maʻu hala kotoa pē ʻo fakatatau ki he lau ʻa e tohi. Tau pehē ʻoku tau māʻoniʻoni, ʻikai. Tā ko e faihala ia ʻoku māʻoniʻoni. Ko ia ia ʻoku ʻi ai he laumālie ʻo e faʻē fita ko eni. ʻA Kesa, fakamālō atu ʻaupito. Ko e taʻu eni mahalo meimei 30 ʻeta ngāue fakataha pea mo koe. ʻOku ou fakamālō pea u fakamālō, toe fakamālō kiate koe. Leʻo ia naʻe hohaʻa. Tafulu ia kae ʻoli atu. Ka ko e tānaki tuʻunga ki he ngāue naʻa ke ʻomai, ko hoʻo feinga ke ke ʻomai ʻa e lelei kiate kimautolu. ʻO ʻikai ngata pē ʻiate au, kae toenga ʻo e komuniō. Mau ʻoatu ai ʻa e fakamālō loto houngaʻia moʻoni kiate koe. ʻA e faʻē naʻe ngāue fofongaʻi tamai ʻi he taʻu lahi ʻene feohi pea mo ʻene fānau, mau ako ai. ʻIkai ke ʻi ai ha taha ia te ne lava e meʻa naʻa ke lava, Kesa. Pea tuku pē muʻa ki he ʻEiki ke ne fai ʻa e fakamālō mo e fakafetaʻi ia ʻi he taimi te ke aʻu atu ai ki he ʻapi kuo ne ʻosi teuteu mai maʻa kitautolu. ʻOfa atu ʻa Kesa kiate koe pea mau fakatauange pē pea mo e kau ʻāngelo ke nau fakafetaulaki mai. Fakafetaulaki koe, tataki atu ho Laumālie ki he fatafata ʻo ʻĒpalahame, leveleva e malanga kau tatau ai. huafa. ʻOku ʻikai ke puli kia Toki Ukamea mei ʻanepō ʻo aʻu mai ki he pongipongi ni ʻo hoʻomou ʻofa. Pea ʻikai ke foʻi ia ʻi hono fakamālōʻiaʻi kimoutolu. Te u ʻoange ʻa e faingamālie ko eni kia Toki Ukamea ke ne meʻa mai ʻo fai ha fakamālō. Pea ka hili ʻa e fakamālō ʻa Toki Ukamea, kole atu ki he fānau, kiʻi miniti ʻe 15 pe 10 ko ia, ke mou feʻiloaki fakaʻosi pea mo homou faʻē, pea lava leva ke tau fakamāʻopoʻopo ʻi he hoko ʻa e haafe, ʻi he hoko ʻa e 11, ke tau fakamāʻopoʻopo ai ʻo teuteu ki he misa ʻi he haafe ʻa e 12. Kole kia Toki Ukamea ke meʻa mai leva ʻo fai ha fakamālō, ka hili ia, pea tuku leva e kiʻi faingamālie ko ia mei ai ki he fānau, ke nau fakatapu fakaʻosi ki heʻenau faʻē. Pea ʻoku kole atu kia kimoutolu ko ena ki he kau hiva ke mou fakamāʻopoʻopo mai ki he tafaʻaki ko eni ʻoku ʻi ai e kīpoti, ke teuteu ai e misa fakamāvae pea mo ʻĀkesa. Mālō. Toki Ukamea. Fakatapu ki he ʻafio mai ʻa e ʻOtua Mafimafi. ʻOtua ko e Tamai, mo e ʻOtua ko e ʻAlo, mo e ʻOtua ko e Laumālie. Fakatapu atu ki he kau tauhi, kau pule ngāue ʻo e siasi. Fakatapu atu ki he fānau ʻa houʻeiki mo e fānau ʻa haʻa matāpule. Fakatapu atu ki he fahu, taʻahine ko Feleʻunga. Fakatapu atu ki he pekia ʻene kei ʻepa, ʻĀkesa Toki. Fakatapu atu ki he maheni kotoa pē mo e ngaahi fāmili, mo e fāmili ʻofa. ʻIkai ke u toe fakalōloa, kuo ʻapiʻapi e taimi. Pea ʻoku mou mālō hoʻomou lava mai ke tau hokohoko atu, mo e lau momeniti pē mei heni, kuo fakaheka atu e folau ʻa ʻĀkesa ki hono ʻapi maʻu. Mālō ʻaupito hoʻomou toutuʻua mai ʻo aʻu mai ki he momeniti ko eni. ʻOku ou ʻilo kuo mou siʻi ongosia. ʻIkai ke ʻi ai ha lea feʻunga. Ko ia pē fakamālō, tuʻa ni. Leveleva e malanga kae tatau atu. Toki Ukamea. feʻiloaki, heʻikai ke tau toe delay tautolu mei he 11. Mou fakavavevave mai leva ke feʻiloaki pea mo e pekia, ko e 11 te tau fakamāʻopoʻopo leva ki he teuteu leva ki he misa. Ko ia ʻoku kole atu, kau feʻiloaki, heʻikai ke mou toe haʻu ke mou toe tōmui mai ki fale ni ʻi he 11, ko e hoko ʻa e 11, ko e fakamāʻopoʻopo leva ia ʻo e teuteu ki he misa. Mālō. Amen. Ke tau fakahoko leva ʻa e foaki ʻo e ngaahi fakaʻilonga ʻo e Kalisitiane. Now we present the religious symbols. The Easter candle. Ko e fakaʻilonga ʻo Kalisito kuo toetuʻu mei he mate. Ko e maama ia ki he moʻui ʻi taimi mo ʻitāniti. ʻEiki ē, ko e ngāue tōtōivi mo ʻosi keavelenga ʻa Kesa Toki, ʻoku mau tui moʻoni koeʻuhi naʻe falala ki he maama ʻo Kalisito, ko ia e maama te ne tataki atu ia mei he mate ki he moʻui, mei taimi ki ʻitāniti. The second religious symbol, the cross. Hono ua e fakaʻilonga ʻa e Kalisitiane ko e kolosi. ʻEiki ē, naʻe tui fakapapau ʻa Kesa Toki ko e kolosi ʻo Kalisito ʻa hono huhuʻiʻanga, pea ko hono papitaiso naʻe tali ai e kolosi ki heʻene moʻui. Fakatauange ke ne ʻinasi leva ʻi he ikunaʻi ʻe Kalisito ʻa e angahala mo e mate. The second religious symbol, the symbol of the rosary. Fakaʻilonga Kalisitiane hono hoko, ko e Losalio Tapu ʻetau faʻē ko Malia. Ko hono Losalio ʻofeina naʻe fai ʻaki e tauhi ʻofa mo e felōngoaki, femātaaki mo e faʻē ʻofeina ko Malia. Fakatauange ke tataki atu koe ʻa Kesa Toki ʻe he tama ʻa Malia, ki he moʻui taʻengata mo e fiefia ʻo ʻitāniti. Ke ʻofa ʻa e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni ke ʻafio ʻiate kimoutolu ʻa e ʻEiki. Tau fononga mai, talu pē ʻa e hiki atu ʻa e faefita ko eni. Tau fanongo mai ki he ngaahi talanoa fakaʻofoʻofa ʻo ʻene moʻui. Tau fakamāʻopoʻopo mai e kava tuku mo e faʻē ko eni he ʻEkalesia. Ko ʻetau momoi ʻa e fakafetaʻi ni, he fakafetaʻi pea mo e fakamālō, ʻuuni lelei ʻo e faʻē ko eni. Meʻaʻofa pē ia ʻa e ʻOtua naʻa ne foaki kiate ia, pea ko eni pē ʻoku fai ʻaki ʻetau fakafetaʻi pea mo e fakamālō ki he ʻEiki. Thank you once again, Father Gerald. Father Gerald is the parish priest of ʻAkesa Toki. Thank you for coming. The effort, I know, in your busy schedules, you still make it to come and join us in this farewell Thanksgiving Mass. Kimuʻa ke tau momoi ʻa e feilaulau ni, neongo ʻetau fanongo ʻa e fakaʻofoʻofa ʻa e faʻē ko eni, ka ko e fili kakato pē, naʻe ʻi ai pē tōnounou ʻi he fonongaʻanga, kae ʻumaʻā kitautolu. Ka tomuʻa silisili ʻetau moʻui ke tau taau ke momoi ʻa e feilaulau fakafetaʻi ni, ʻa ʻetau kole fakamolemole ki he ʻOtua, maʻa e siʻi laumālie ʻo ʻAkesa Toki, kae ʻumaʻā kitautolu, tau taau ai ke momoi ʻa e feilaulau fakafetaʻi ni. ʻEiki ē, tali muʻa ʻemau ngaahi kole, ʻaki hoʻo hakeakiʻi ho ʻAlo mei he pekia. Kuo ke foaki mai kiate kimautolu ʻa e tui. Fakamālohi ange muʻa ʻemau ʻamanaki ki siʻomau tokotaha ko eni ko ʻAkesa Toki, ke ne kau kia Kilisitō ko e toetuʻu. Ke ne maʻu ai ʻa e pale ʻo e fiefia ʻoku taʻengata. Mau kole ʻi he huafa ʻo Sēsū Kilisitō ko ho ʻAlo, ka ko homau ʻEiki. ʻĒmeni. Ko hono ʻuluaki ʻo e folofola, tohi hono ua ʻa Paula ki he kakai ʻo Kolinitō. Ko hotau sino ʻoku hangē ha tēniti ʻoku tau nofo ai ʻi māmani. Ka ʻo ka veteki ʻa e tēniti ko ia, pea kuo pau pē ke ʻomi ʻe he ʻOtua hatau fale ke tau nofo ai. ʻOku ʻikai ko ha fale naʻe langa ʻe ha tangata, ka ko e fale ʻi langi ʻe tolonga ʻo taʻengata. Ke tau fiefia maʻu pē. Ko ʻetau kei nofo ʻi hotau sino ko eni, ko ʻetau kei mamaʻo ia mei he ʻapi ʻo e ʻEiki. Ka ʻoku tau moʻui ʻaki ʻe kitautolu ia ʻa e tui, ʻo ʻikai ko e sio. ʻOku fiefia maʻu pē ʻetau moʻui, he ʻoku tau ʻilo pau ʻe sai ʻānoa kiate kitautolu ʻetau liʻaki hotau sino ko eni, kae nofo ʻi ʻapi mo e ʻEiki. Ka ko e meʻa tēpū, ko ʻetau fakaʻamu ke hoa ʻetau moʻui mo hono finangalo, ʻo tatau ai pē pe ʻoku tau nofo ʻi hotau ʻapi ʻi heni pe ʻi langi. He kuo pau foki ke fakamāuʻi tāutaha kitautolu ʻe Kilisitō, ʻo fakatatau ki he lelei pe kovi naʻa tau fai, lolotonga ʻetau maʻu hotau sino ko eni. Ko e folofola tonu ia ʻa e ʻEiki. Hono ua e lēsoni, ʻoku toʻo ia mei he tohi ʻa e palōfita ko Maika. Ka ko au, te u fakasio atu he haʻu ʻa e ʻEiki. Te u nofo ʻaki tali ki hoku ʻOtua fakamoʻuiʻanga. ʻE ongoʻi au ʻe hoku ʻOtua. ʻOua te ke fiefia ʻiate au, ʻe hoku fili, he neongo te u tō, te u toe tuʻu. Neongo te u nofo ʻi he poʻuli, te u maʻu ʻa e ʻEiki. ʻA e ʻEiki ʻOtua, ko ʻeku maama. Te u fuesia ʻa e tuputāmaki ʻa e ʻEiki, ʻa e ʻEiki ʻOtua. He kuo u angahala kiate ia, kae ʻoua ke ne taukapoʻi ʻeku meʻa, mo fakaai ʻeku totonu. Te ne fakahū au ki tuʻa ki he maama. Te u sio ki heʻene fakatonuhia. Ko e fakatonu ia ʻa e ʻEiki. Ko e ʻafio ʻiate kimoutolu ʻa e ʻEiki. Ko e ʻEvangelisimo lelei toputapu naʻe tohi ʻe Sione. Naʻa nau taki atu ʻa Sēsū ʻoku ne haʻamo hono kolosi. Pea nau aʻu ki he feituʻu ko ʻUlupoko, ko hono faka-Hepelū ko Kolokota. Pea nau tutuki ai ia ki he kolosi, pea mo ha ongo tangata kehe ʻe toko ua, ʻo na takitaha ʻi he ongo tafaʻaki ʻo Sēsū. Naʻe ofi atu ki he veʻe kolosi ʻa e faʻē ʻa Sēsū, mo e tokoua ʻene faʻē, mo Malia, ko e uaifi ʻo Kaliopasi, pea mo Malia Makitaline. Pea sio atu ʻa Sēsū ki heʻene faʻē, mo e tokotaha naʻa ne ʻofa taha ai ʻi heʻene kau ako. Pea ne pehē ange ki heʻene faʻē, "Ko hoʻo tama ena." Pea ne toe pehē ange ki he tangata, "Ko hoʻo faʻē ena." Pea talu pē mei ai mo e nofo ʻa e faʻē ʻa Sēsū he ʻapi ʻo e tangata ko ia. Ko e ongoongolelei tonu ia ʻo e ʻEiki. Talu pē ʻeku maheni pea mo ʻAkesa, fanongo pē talanoa ke talu pē siʻi hiki ʻa ʻAkesa pea mo sio ki he anga ko ia ʻo ʻetau fakatahataha mai talu pē mei he taimi ko ia, hangē kuo ongo mai hotau tala, ʻoku tala pē tangata mo hono ʻaho. ʻAlu ke fakakaukau. Efiafi ko ia naʻe sio ko e missed call. Kiʻi fakapikopiko au he tali. Ko ʻene ʻi ai pē ha meʻa ʻoku tokanga ki ai ʻa ʻAkesa, ʻoku tā mai. Kae tautefito ki heʻema tokanga ʻi he taʻahine ko e tapu. Hangehangē te ma tanu ʻemau ʻa Tapu. Fai maʻu pē ʻene tokanga ki ai ke tokangaʻi ʻa Tapu. ʻIkai ke u tali au ia e telefoni he efiafi ko ia. Tā ko ē ko Julie, pea u toki tali e telefoni he hengihengi. ʻO, siʻi taha foʻi tā ia ko ē ʻoku mahuʻinga, pea ʻikai ke u tali ʻe au. ʻO tala mai ʻoku siʻi hiki ʻa ʻAkesa. Naʻa ne siʻi mohe pē, ʻo siʻi mohe ai pē. Fai pē tokanga kehe ʻoku ou vakai atu kia moutolu, mou aʻu ki he tā vaivai ai, siʻi fakamāvae mo e fefine, ē? Ke mou kiʻi ʻāʻā mai pē, ko e tumutumu eni ʻetau fakamāvae, ʻa e foʻi mōmeniti ko ē. Kapau te ke tuletule mohe mai, naʻa ke kau koe he maʻu hala ʻetau tui. Ē? Hangē pē ko ʻetau folofola he ʻaho ni, tau hūfanga pē he ʻoku mohe laʻi ia. Ko lau fakaholomui ʻetau folofola, ka ʻoku sai pē. Ko e kiʻi lau pē ʻetau folofola. Tau hūfanga pē he ʻoku mohe laʻi ia, tano pē, ē. ʻIkai ke u toe lave ki he fiefia ʻa fakakoniseti, talanoa pē ki ai ʻemau kiʻi motuʻa pē mei Pangaimotu ko Tinitini. Naʻe hangē ʻoku nau fanongo, fakatānga mai ʻofa, ʻe pē. ʻE anga ko ia hoʻomou fakamāvae, kae ʻoua pē kamata, aʻu mai ki ʻanepō, siʻi manatu melie. Pea u pehē pē ngalingali kuo feʻunga e fiefia fakakoniseti, ko e kiʻi fuʻu ʻaonga, ē? Sai pē. Ka tau kiʻi ʻalu ki he fiefia fakalaumālie. Mahalo ko e foʻi konga ia ʻoku ou tokanga ki ai, ke u toe fuʻu fakalōloa he ko e talanoa pē ʻaho ia, pea mo e folofola, pea mo e fefine. Siʻi vakai atu ki he holahola, ko falala pē ka hola, ʻi hano ʻaho. Kae mālō ʻaupito hola, siʻi lava mai. ʻOku ʻi ai ʻa e ngaahi matapā ʻi heʻetau ngāue fakaʻevangeliō. Ka ʻoku ʻi ai e matapā ʻe fitu ʻoku fie fai ki ai e tokanga, ka te u toʻo mo e foʻi matapā ʻe taha. Ko e kiʻi matapā ʻe taha, ko e matapā ʻo e fakaʻofoʻofa. Talanoa ki ai e tohi ʻa Paula, ko e moʻui ʻoku hikihiki tēniti pē, fakataimi pē. ʻUhinga ʻoku tokanga ki ai, he ko e moʻui ko ē ʻa ʻAkesa, hangehangē naʻa ne ʻilo tokua ʻe ʻi ai e taimi ʻe hoko atu e fononga. Pea tā neʻineʻi ki he fuhifuhinga maama. Pea hau. Ko e taha ia ʻetau faʻahinga tui he matapā ko ē pē ko e doors of evangelization. The one of the doors is the beauty. Ko e ʻuhinga atu ke ʻoua te mou tokanga homou ngaahi falelotu ke ʻai ke maʻa. Mou tokanga ki hoʻomou teuteu ke ʻai ke fakaʻofoʻofa. He ko e taha ia ʻa e faʻahinga matapā ʻe tokoni. He kapau te tau ʻalu ki ha feituʻu, ʻikai ke tau teuteu lelei, tautefito ki hotau fale tapu, pea ʻoku te tala mai pē tuʻunga ko ē ʻoku ke ʻi ai. Fai talanoa ki ai koeʻuhi ko ʻAkesa. Naʻa ne ngāue lelei ʻaki, mahalo pē naʻa mou fakakaukau ʻoku ʻi ai ha faʻahinga meʻa ʻoku fehālaaki mo ʻAkesa tapu mo ia. Ka naʻa ne ngāueʻaki ʻa e faingamālie ʻo e moʻui ke teuteuʻi hono lelei taha. Meʻapango pē teʻeki ke maʻu, ko e foʻi maama, teʻeki ke talamai ʻe ʻAkesa te maʻu foʻi maama. Ko e teʻeki maʻu foʻi maama ko ia. Ka ko e talanoa pē mo e fakakaukau, ʻa e mahuʻinga ko ē ke teuteuʻi ʻa e moʻui ke fakaʻofoʻofa. ʻI heʻeku ngāue fakalotu, kau eni he fefine faingofua moʻoni ki heʻeku ngāue. He ʻoku ʻi ai maʻu pē hotau ʻīmisi ʻe ua. ʻOku faʻa ui pē ko e authentic self, pea mo e false self. Ko ʻeku ngāue ko ē mo e kakai tui pūloa, ʻa ia ko e false self. Ko e faingataʻa ka ko e faingataʻa. Ka ko e, ʻe tō pai mai e moʻui, ka ʻoku laʻi pē ke ʻOtua, ʻikai fai fetaulaki. Ko ia ʻikai ke, ko ʻAkesa, ko ʻete sio atu pē, ko ia pē. Faingofua. Ko e meʻa pē ko ē ʻoku ʻasi mai, ko e meʻa pē ʻoku ʻi hono loto. Faingofua ʻete ngāue mo ʻAkesa. Faʻa laulau e kau meʻa ko haʻu, ko fakatokangaʻi e fefine, ʻoiauē, fefine fiefia moʻoni. Vale pē ko e pē ʻAkesa e foʻi meʻa. ʻI he lolotonga ʻemau meʻa, ko e kiʻi kātoanga ʻoku fai, ʻoku, ʻoi, kai, sio atu ki he kau meʻa hangē ʻoku ngulungulu mo e meʻa. Ka ko e meʻa mahuʻinga ke tau hanga ʻo mahinoʻi ʻa e fakaʻofoʻofa ʻo e tokotaha kotoa pē. Ko e ngaahi teunga fakaʻofoʻofa ia, ʻoku hanga he ʻOtua ʻo fakateungaʻi kitautolu, pea ʻoku tau kehekehe ai. Ko e pehē leva, sai. Vale pē ʻoku lea hake tauhi, lolotonga ʻemau meʻa hanga mai ʻAkesa. ʻAi, tauhi, he lotolotonga e kātoanga pē mo e kakai. Ko e pehē, ko e tama ia, ʻikai sai. Fanongo pē talanoa, te u toki lele au ki hono ʻapi. ʻAkesa, foʻi meʻa ko ena ke ʻai, ʻikai ke fuʻu loko sai he tau meʻa ʻAkesa. Tangi ʻAkesa, tangi. ʻO anga pē he fanongo, mahuʻinga ke te ʻiloʻi ʻa e fakaʻofoʻofa pea mo e ngeia ʻa e tokotaha kotoa pē, pea tau ngāue ai. Pea kapau he ʻikai ke tau ʻiloʻi ʻa e fakaʻofoʻofa pea mo e ngeia ʻa e tokotaha ko ia, ʻe ʻosi pē hoʻo kiʻi lelei ʻaʻau. Hē? ʻOku, naʻa ne ʻilo pē, ko e moʻui, kuo pau ke hikihiki tēniti pē. ʻIkai ke toe veiveiua ia ko e fefine ko eni naʻe ʻi pē ʻene tōnounou. Tau talanoa ki ai he folofola hono ua. Naʻa ne tō pē, naʻa ne tuʻu pē. Ko e kaveinga ia ʻo e siupeli ʻo e taʻu ni. Ko e siupeli ʻo e ʻamanaki lelei. Ke fakamanatu kiate kitautolu, ko e kakai mohu ʻamanaki kitautolu, ko e mohu ʻamanaki ki hotau ʻOtua, ʻoku ne mateuteu ke ʻofa pea mo fakamolemole. ʻO tatau ai pē, pe ko e hā e tuʻunga e moʻui ʻoku tau ʻi ai. Pe ko e hā e palakū faufaua ʻo ʻetau moʻui, ko e kakai mohu ʻamanaki kitautolu. Laumālie naʻe ʻi ai ʻa ʻAkesa. ʻIkai ke toe veiveiua ia. Faʻē tōnounou pē. Ka naʻe ʻikai ke hanga ʻe he tōnounou ko ia ʻo fakakuihi ai ʻa ʻAkesa. Pea mei heʻene tui ʻoku ʻi ai e ʻOtua moʻui. Ko e ʻOtua ʻoku ʻofa, fai meesi mo fakamolemole. Pea ko hono ʻamanakiʻanga ia. Fakafoki mai pē ke fakaʻosi hangē ʻoku fuʻu lōloa. Ko e fakaʻosi. Mahalo ko e meʻa ʻoku totonu ke tau ʻeke kia Julie pea mo e kiʻi fānau. Mahalo ko e meʻa ʻoku mahuʻinga. Ko e fiefia fakalaumālie ʻoku ou fakaʻamu ke tau mātuku mo ia. Meʻapango pē, naʻe ʻikai ha faingamālie ke tau ʻeke kia ʻAkesa. Pe naʻe anga fēfē ʻene teuteu ʻene kiʻi fānau, hono fanga kiʻi makapuna. Kapau naʻa ko au ʻoku ou fakakaukau ki ai, mahalo te u mā he ʻalu mo ʻeku faʻē ki he ngaahi haʻofanga. Julie kae ʻumaʻā e fānau mo e fanga makapuna. Never ever change their minds and their face while they were with ʻAkesa in public places. Never. Ko e meʻa ia ʻoku totonu ke tau ʻeke. Pe naʻe anga fēfē ʻAkesa. Naʻe anga fēfē hoʻo fanafana meʻa ki hoʻo kiʻi fānau pea mo e fanga makapuna. Naʻa nau hanga ai ʻo fakaʻapaʻapaʻi koe ʻo aʻu pē ki he mōmeniti fakaʻosi ʻo hoʻo moʻui. Ko e fekau mahuʻinga ia ke tau foki mo ia. Tau ʻeke, ʻeke kia Julie, ʻeke ki he kiʻi fānau. Naʻe anga fēfē. Fakaʻosi ʻaki pē talanoa ko eni. Fakafonu ʻe he kakai ō mai ʻa e ngaahi falelotu ko ia ʻo ʻAositelēlia. Kakai ō mai mei he ngaahi fonua. Pea ko e savea ko ē naʻe fai, pea fakamāʻopoʻopo naʻe pehē, ko e kole mai kiate kimautolu, ke mau kole muʻa kiate kimoutolu. Ko e hā e meʻa naʻa ke fanongo mei ai ʻi hoʻo ongo mātuʻa mo hoʻo fanga kui, hoʻo tupu hake he fonua tupuʻanga, ʻa ia ʻoku ne kei ʻomi ai kimoutolu ki he fale tapu ʻo e ʻOtua. Pea ko e kole mai leva ke mau kole atu, mou fanafana ngaahi meʻa lelei ko ia ki hoʻomou fānau, ʻa ia ʻoku tupu hake he fonua ko eni. Kapau ʻe ʻikai ke tau fanafana ʻa e ngaahi ʻuuni lelei ko ia ki heʻetau fānau ʻoku tupu hake ʻi he fonua ni, pea tupu hake ʻetau fānau mo ʻetau fanga makapuna ʻi he sōsaieti ia ʻoku nau pehē pē kinautolu, ʻō, naʻe pehē pē māmani ia. Mou laveʻi pē ʻa e ngaahi ʻīsiu ʻoku tau fehangahangai mo ia he fonua ko ē. ʻA e mali pē ʻa e tangata mo e tangata. Mali pē ʻa e fefine mo e fefine. Fakatōtama, uike ua kuo hili, kuo paasi ai e bill ke prescribe he kau nurses ʻa e pills ke fakatōtama, ke abortion. Kapau ʻe ʻikai ke tau fanafana ki heʻetau fānau ʻa e ngeia fisifisimuʻa ʻo kitautolu e tangata mo e fefine, pea tupu hake pē ʻetau fānau pea nau pehē pē, ʻō, naʻe pehē pē māmani ia, ke tupu hake pē tangata mo e tangata, fefine mo e fefine. Ko e fekau ia ʻoku ʻomi ʻe ʻĀkesa maʻa kitautolu. Fakaʻamu pē te tau mātuku mo ia, tau fakafetaʻi ai ki he ʻEiki he moʻui ʻa e faʻē ko eni. ʻO tau kole ai pē, ʻoku fakaʻamu ʻa ʻĀkesa maʻa kitautolu, tautolu kei hoko atu e fonua, ke tau mātuku atu ko eni, tau manatuʻi e ngaahi fiefia fakalaumālie, he ko e fiefia fakakoniseti ʻa e efiafi pē kuo ʻosi atu. Mou meʻa ki ʻolunga ke tau fai ʻetau lotu hūfaki. Tau ʻofa ki heʻetau Tamai ʻOtua, mo ia ki heʻetau ngaahi lotu, ngaahi lotu ʻe ʻaonga kiate kitautolu, kae ʻumaʻā siʻi laumālie ʻo ʻĀkesa, mo kinautolu kotoa pē ʻe ʻaonga ki ai ʻa ʻetau lotu. Tauange ko e laka atu eni, ko eni ʻa ʻĀkesa Toki mei Taimi ki he moʻui fakaʻitāniti. ʻE hoko ʻa Sēsū ko hono kaungāmeʻa mo e kaungāfononga. ʻOku mau kole eni ʻi he tui. ʻEiki ē, tali mai muʻa ʻemau kole ni. Fakatauange, ʻEiki, ko ʻi heni ʻa e ngaahi kāinga mo e maheni ʻe lava ke fakamoʻoni ia ki he ʻAfio ʻai pē ʻa e ʻOtua mo kitautolu pea mo ʻene ʻofa. ʻOku mau kole eni ʻi he tui. ʻEiki ē, tali mai muʻa ʻemau kole ni. Fakatauange, ʻEiki, ko e mamahi ʻoku tofanga ai homau loto, ʻe lava pē ke nau toe fakafaingamālieʻi kimautolu, ke mau toe ongoʻi pē ʻa e faingataʻaʻia mo e mamahi, fiefia mo e mavava. ʻOku mau kole eni ʻi he tui. ʻEiki ē, tali mai muʻa ʻemau kole ni. Kuo fufulu ʻo maʻa siʻomau tokotaha ni ʻa ʻĀkesa Toki ʻi he papitaiso pea takikai ʻaki ʻa e lolo ʻo e fakahaofi. ʻOange muʻa ki siʻomau tokotaha ni ke ne feohi mo ho kau māʻoniʻoni. ʻOku mau kole eni ʻi he tui. ʻEiki ē, tali mai muʻa ʻemau kole ni. Naʻa ne meʻakai ʻaki ho sino, mo taʻataʻa. ʻOange muʻa kia ʻAkesa Toki hano nofoʻanga ʻi he taumafa ho puleʻanga fakahēvani. ʻOku mau kole eni ʻi he tui. ʻEiki ē, tali mai muʻa ʻemau kole ni. Fakafiemālieʻi ange muʻa kimautolu ʻi homau loto mamahi, ʻi he pekia siʻomau tokotaha ni. Tauange ke hoko ʻemau tui ko homau vai fakanonga mo e moʻui taʻengata, ko e fiemālieʻanga ia ʻo ʻemau ʻamanaki. ʻOku mau kole eni ʻi he tui. ʻEiki ē, tali mai muʻa ʻemau kole ni. Naʻa ke foaki ʻa ʻAkesa ko e faʻē ki he fāmili ko eni. Naʻa ke foaki mai hoʻo faʻē ko ʻemau faʻē. Tau momoi hake siʻi laumālie ʻo ʻAkesa, foaki ʻetau faʻē ko Malia. Siʻolofa Malia. Tuʻa te mau kole ʻia Sēsū Kalaisi ko ho ʻAlo ka ko homau ʻEiki. ʻEiki ē, ko e ʻOtua koe ʻo e fuʻu ʻunivēsi ni, pea ʻoku tuku ʻemau faitāpuekina koe pea maʻu ʻemau moʻui heni ki he ʻAfiona. Ko e fakaongosia e tangata pea mo e fefine kuo tō ki he kelekele, tauange ke hoko ia ko e meʻatokoni fakamoʻui maʻamautolu. ʻEiki ē, ko e ʻOtua koe ʻo e fuʻu ʻunivēsi ni, pea ʻoku tuku ʻemau faitāpuekina koe ko e uaine ʻoku mau moʻui heni ki he ʻAfiona. Ko e fakaongosia e tangata pea mo e fefine kuo tō ki he fuʻu uaine, tauange ke hoko ia ko e meʻa inu fakalaumālie maʻamautolu. Kole kāinga ʻoku hōifua e finangalo ʻo e Tamai ʻo e feilaulau ni, ko haʻamoutolu ia feilaulau. ʻEiki ē, mau tā e sākalamēniti ni tuʻunga ʻi ho ʻAlo ʻofa Sēsū Kalaisi, hanga ʻo fofonga hifo muʻa ki he ngaahi meʻaʻofa ni, pea tali ange homau tokotaha ko eni ko ʻAkesa Toki, ki he langilangi ho ʻAlo ko e ʻEiki ʻo taʻengata pea taʻengata. Tauange ke fiemaʻu ʻa e ʻEiki. Sēsū Kilisto ko homau ʻEiki. ʻIate ia naʻa ne toetuʻu mei he mate, ne mafoa mei ai ʻetau ʻamanaki ki ha toetuʻu, pea mo e mamahi ʻo e mate kuo liliu ki ha talaʻofa fakafiefia ʻo e moʻui taʻengata. ʻEiki ē, ki hoʻo kakai faitōnunga, ko e moʻui ʻoku liliu pē ka ʻoku ʻikai ke ngata. Ka ka tokoto hifo homau sino ki homau nofoʻanga ʻi māmani ke mate, ʻoku mau maʻu leva ha nofoʻanga taʻengata ʻi hēvani. Pea ko ia fakataha mo e kotoa e kau hiva ʻa e kau ʻāngelo ʻo e langi, mau talaki pē ho lāngilangi ʻo mau pehē maʻu pē. ʻEiki ē, ko koe pē ʻa e funga nima ʻānoni, pea ko koe pē ʻa e tupuʻanga ʻo e māʻoniʻoni fua pē. Pea ko ia ʻoku mau tavaki eni kiate koe ke ke ʻāfita homau fakamāʻoniʻoniʻi ʻa e ngaahi meʻaʻofa ni ʻaki pē ʻa e ivi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, ko ia ka hoko ia ko e sino mo e taʻataʻa ʻo homau ʻEiki ko Sēsū Kilisto, pea ko e meʻa tokoni fakalaumālie foki maʻamautolu. Ka manatu ne tukuange ʻe ia ia ki he pekia, naʻa ne toha ki ai ʻa e mā ʻo ne fakamālō ki he ʻAfiona. Tāpuaki pea ne pakipaki, ʻo ʻoange leva ki heʻene kau ākonga ʻo ne pehē: Mou toʻo eni pea mou kai kātoa mei ai, ko hoku sino eni, ʻa ia ʻe tukuange koeʻuhi ko kimoutolu. ʻI he lelei pē ʻenau taumafa, naʻa ne toe toʻo foki mo e ipu ʻo ne fakamālōʻia ai pē ʻa e ʻAfiona. Tāpuaki pea ne ʻoange leva ki heʻene kau ākonga ʻo ne pehē: Mou toʻo eni pea mou inu kātoa mei ai, ko e ipu eni ʻo hoku toto, ko e toto ia ʻo e fuakava foʻou, ʻa ia ʻe lau ʻi kuonga pea taʻengata, pea lilingi foki ia koeʻuhi ko kimoutolu pea mo e kakai kotoa pē, kae fakamolemoleʻi ai e angahala. Mou fai eni ko hoku fakamanatu. sino mo e taʻataʻa ʻo Kalaisi, ʻa ia ʻoku ʻāmenekina ke mau kaungā tali fakataha. Remember, Lord, your church spread throughout the world and bring it to the fullness of charity, together with Leo our Pope and Anthony our Bishop and all the clergy. Remember your servant Kiesa, whom you have called today from this world to yourself. Grant that she who was united with his Son in a death like his may also be one with him in his resurrection. Remember also our brothers and sisters who have fallen asleep in the hope of the resurrection, and all who died in your mercy. Welcome them into the light of your face. Have mercy on us all, we pray, that with the Blessed Virgin Mary, Mother of God, with Blessed Joseph, her spouse, with the blessed apostles and all the saints who have pleased you throughout the ages, we may merit to be co-heirs to eternal life. We praise and glorify you through your Son, Jesus Christ. Koeʻuhi ko Sēsū Kalaisi, ko e Tama ʻa e ʻAfio, pea tuku foki kiate ia, ʻoku fai eni kiate koe, ʻOtua Tamai Mafimafi, fakataha mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻa e lāngilangi mo e kolōlia fakafulifuliʻa ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻEtau lotu fakalotu ko eni ʻe akonekina mai kitautolu ki ai ʻe Sēsū. ʻEiki, matangi atu, fakahaofi kimautolu mei he ngaahi kovi fua pē. Afeitanga ke tokaʻi pē ʻa e melino ʻi he lotolotonga homau ngaahi ʻaho. Pea tuku mai tokoni mai ʻi hoʻo ʻaloʻofa, tauange ke mau nofo tauʻatāina mei he angahala pea mo e faingataʻaʻia fua pē. Ka mau nofo talifaki ai pē ki he toe hāʻele mai ʻa homau Fakamoʻui ko Sēsū Kalaisi. ʻEiki Sēsū Kalaisi, naʻa ke folofola ki he kau ʻaposetolo ʻo pehē, Hoko atu maʻamoutolu ʻa e melino, ʻaki ʻa e melino ʻoku foaki atu maʻamoutolu. ʻOua naʻa ke sio ki heʻemau ngaahi angahala ka ki he tui ʻa hoʻo Siasi. Toki tuku mai muʻa maʻamautolu ʻa e melino mo e uouangaʻa ʻo e puleʻanga, ʻa ia ʻoku ke ʻafio mo pule ai ʻo taʻengata pea taʻengata. Ke tauange ke toka maʻu ai pē ʻiate kimoutolu ʻa e fiemālie ʻa e ʻEiki. Kāinga ʻofeina, tau fefoakiʻaki muʻa e melino ʻa Kalaisi. Ko eni ʻa e ʻAkenu ʻa e ʻOtua, ko ia ʻoku fua ʻa e angahala ʻa māmani. Monūʻia ā ka ko kinautolu ʻoku fakaafeʻi ki he kātoanga ʻo e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Ke tau lotu. ʻEiki ʻOtua, tauange ke tuʻunga ʻi he pekia mo e toetuʻu ʻa Kilisto, ʻoku mau fakamanatua ʻi he ʻEukalisia ko eni, ʻo tataki atu homau tokotaha ko eni ko ʻAkesa Toki ki hoʻo melino pea mo e fiefia ʻoku taʻengata. Mau kole ʻo hūfanga ʻia Sēsū Kilisto ko ho ʻAlo ka ko homau ʻEiki. Before we go our separate ways, let us take leave of our sister. May our farewell express our affection for her, may ease our sadness and strengthen our hope. One day we shall joyfully greet her again when the love of Christ, which conquers all things, destroys even death itself. Song of farewell. Saints of God, come to her aid. Hasten to meet her, angels of the Lord. May receive her soul and present her to God Most High. May Christ call you today, call you, take you to himself. The angels lead you to the bosom of Abraham. Receive her soul and present her to God Most High. Eternal rest grant to her, O Lord, and let thy perfect light shine upon her. Receive her soul and present her to God Most High. To you, O Lord, we commend the soul of Kiesa, your servant. In the sight of this world, she is now dead. In your sight, she lives forever. Forgive whatever sins she committed through her human weakness, and in your goodness grant her everlasting peace through Christ our Lord. Amen. Haste to the procession of committal. Whoever believes in me, even though that person dies, shall live. I am the resurrection and life. Whoever lives and believes in me shall never die. Tamai ʻOtua, ʻoku mau foaki atu homau tokotaha ni ko Tokupuinima. Mau loto tonu ʻo fakataha mo kinautolu naʻa nau pekia ʻia Kilisto, te ne toe tuʻu hake he ʻaho fakamuimui ʻo fakataha ai pē mo ia ʻo taʻengata. Mau fakafetaʻi ki hoʻo ʻAfio, ʻoku ʻi ai e tāpuaki kuo ke tuku mai ki homau tokotaha ni. Lolotonga ʻene kei moʻui ʻi lalo ni, ke fakahā ʻaki ʻa e anga ʻo e tauhi fakaetamai kiate kimautolu. Kae ʻumaʻā foki ʻemau kaungāmeʻa mo e kau māʻoniʻoni ʻia Sēsū Kilisto. ʻEiki, fakahā foki ʻemau kole ni, tali fiefia muʻa siʻomau tokotaha ni ki Palataisi. Ke tokoniʻi kimautolu ke mau lava ʻo fakanonga ʻaki e loto maʻu ʻo ʻemau tui, kae ʻoua kuo mau toe fakataha mo siʻomau tokotaha ni ʻo taʻengata. Mau kole ni ʻo hūfanga ʻia Sēsū Kilisto ko ho ʻAlo, ka ko homau ʻEiki. ʻĒmeni.